Ուրեմն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, հարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Այս պահուս կրնաք միանալ մեզի Վանայ Ձայնի Facebook-ի էջով։ Բարի հինգշաբթի ձեր բոլորին եւ անշուշտ բարի Համբարձում, այսօր Համբարձում է։ Վանայ Ձայնի ստուդիոներէն ներս մեծ ուրախութեամբ, ինչպէս ամէն շաբաթ, այո, վնաս չէ։ Ամէն հինգշաբթի, այս հինգշաբթի եւս կհիւրընկալենք life coach Հասմիկ Դանիէլը։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, Հուրի, ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ, լաւ, փառք Աստուծոյ, դուն ինչպէ՞ս ես։ Ես միշտ լաւ եմ, փառք Աստուծոյ։ Տաքերը սկսան գանգատելու կամաց-կամաց։ Բայց ինչ ընենք, եղանակները պիտի ապրինք բոլորը, չէ՞։ Ճիշտ, այո։ Այդպես է։ Շատ լաւ, մենք ուրիշ նիւթ պիտի խօսէինք այս շաբաթ։ Ըսենք, որ ընկեր Վիգէնի, մենք, ես եմ յանցաւոր, ես պէտք էր ըսէի, որ մենք փոխեցինք։ Մեր նիւթը motivation-ն էր։ Այո։ Թէեւ փորձեցինք երեկ բաւական հայերէնը գտնել ճիշտ motivation-ին, շինծու բառ մը ելաւ, ատոր մասին գալ շաբաթ կը խօսինք։ Բայց այսօր պիտի անդրադառնանք մենք, որովհետեւ այս շաբաթ coaching week է, չէ՞։ Այո, համաշխարհային Համաշխարհային coaching week է։ Առտու կը բացատրէի, որ ասպարէզ մըն է, որուն կրնայ ըլլալ մենք քիչ, որուն մասին քիչ տեղեկութիւններ ունինք, եւ այսօր մասնագէտներ կան, որոնք, քեզի պէս մասնագէտներ, որոնք լուրջ աշխատանք կը տանին, եւ ամենահետաքրքրականը լուռ աշխատանք կը տանին։ Այո։ Այսինքն մարքեթինգի քարոզչական մեծ բաներ չկան, Այո։ Արշաւներ, որոնք ցոյց կու տան, որ life coach կամ ընդհանրապէս coaching-ի մարդիկ, որոնք մասնագէտներ են տուեալ մարզի մէջ, այսպիսի գործ կը տանին։ Այո։ Նախ, երբ որ coaching կ'ըսենք, ի՞նչ պիտի հասկնանք։ Այո։ Քանի՞ coach կայ, քանի՞ տեսակ coach կայ։ Այո։ Նախ ըսեմ, որ Հուրի, coach բառը ուրկէ եկած է, եւ ատկէց առաջ կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել քեզի, Վանայ Ձայնին, որ աս համաշխարհային coaching-ի շաբաթը, որ համաշխարհայինօրէն մենք տարբեր աշխատանքներ կը տանինք Վանայ Ձայնի այս ստուդիոներէն ներս, կարենանք ասոր մասին խօսիլ, որպէսզի գաղափարը աւելի լաւ հասկնանք։ Coach բառը նախ հունգարական բառ է, kocs կը նշանակէր հին ատեն, կը նշանակէ ապրանք մը տեղէ մը տեղ տանիլ, այսինքն կառքի ձեւ մը ունէր ինքը։ Եւ աս բառը սկսաւ զարգանալու, մինչեւ անգլերէնով coach բառը մէջտեղ եկաւ, որ նորէն, այսինքն, եթէ դուն տեղ մը ապրանք մը ունիս, ատիկա հոնկէ հոն պիտի տանիս։ So, գաղափարը մենք, ուրեմն, անձը կ'օգնենք, որ եթէ ընկղմած է որոշ գաղափարներով, որոշ մտայնութեամբ, կ'օգնենք իրեն, որ ինքը սկսի տարբեր մտածելու։ Հիմա, coaching-ի պատմութեան եթէ պիտի վերադառնանք, coaching-ի պատմութիւնը Սոկրատի օրերէն սկսած է, որովհետեւ Սոկրատ, մենք գիտենք, փիլիսոփայ մըն էր, որ Բայց ուսուցիչ էր միեւնոյն ժամանակ։ Այո, եւ ան երբեք չէր ըսեր իր, ըսենք թէ, դասընթացքներուն մէջ, որ մարդիկ ինչ պէտք է ընեն, ան շատ խորունկ հարցումներ կու տար, հարցեր կու տար, որ մարդիկ մտածեն, որ ինչ պիտի ընեն, այդպէս է, որ կը հաւատար, որ ինքը մարդ արարածը իմաստուն է, բայց չի գիտեր տակաւին ինչպէս պիտի մտածէ, so մարդիկ կան, որ հարցեր կու տան եւ կը մտածեն։ Հիմա Սոկրատէն ետքը մինչեւ 1970 թուականները հռչակաւոր թենիսի coach մը կայ, Gallwey, Thomas Gallwey, շատ լաւ մարզիչ էր, Հուրի, եւ երբ կը մարզէր իր աշակերտները, պահ մը անդրադարձաւ, որ թենիսը միայն ձիրք մը չէ, որ ինքը թեքնիքը պիտի մարզէ։ Երբեմն կու գային աշակերտներ, որ տրամադրութիւն չունին, երբեմն, ըսենք թէ, մարդիկ դատած էին իրենց, երբեմն վախ ունէին, երբեմն ինքնավստահութեան պակաս ունէին, եւ անդրադարձաւ, որ մենք չենք կրնար մարդոց մարզել, ինչպէս թենիս պիտի խաղան եւ լաւ թենիս խաղցող ըլլան։ Ատկէ շատ աւելի խորունկ բան մը կայ, եւ իր հռչակաւոր գիրքը The Inner Game, The Inner Play of Tennis, հռչակաւոր գիրք մըն է, ուր շատ գեղեցիկ ֆորմուլա մը գրեց մէջը։ Ես անգլերէնով ըսեմ, հայերէնով փորձեցի թարգմանել, բայց կրնայ ըլլալ դուն ինծի աւելի կ'օգնես։ Միասին կը թարգմանենք։ Կ'ըսէ, որ performance հաւասար է potential նուազ interferences։ Այսինքն, performance-ը, այսինքն Performance-ը ներկայացումն է։ Այսինքն դուն բան մը ունիս, Այո։ Perform ըրիր, ներկայացուցիր։ Այո։ Առաւել ինչ է։ Չէ, հաւասար է։ Հաւասար է։ Քու potential-դ, Քու ներքին ուժդ, այսինքն կարողութիւնդ, նուազ միջամտութիւնները։ Միջամտութիւնները։ Այո։ So, ըսաւ որ լաւ, ո՞վ աս միջամտութիւնները պիտի օգնէ աս մարդուն, որ այդ միջամտութիւնները հեռանան եւ մնայ ինքը, այդ ինչ որ ինքը կը կատարէ եւ իր այդ ձիրքը որ ունի, այդ ուժը որ ունի, համապատասխան կանեն, ուրեմն միջամտութիւնները պէտք է հանենք։ Ասի 1970 թուականին է։ Իսկ 1990 թուականին Thomas Leonard, որ ֆինանսի խորհրդատու էր ինքը, աս էր իր գործը, այսինքն ընտանիքներ կու գային, ընկերութիւններ կու գային, կ'ըսէին, որ մենք ասքան մուտք ունինք, ասքան ծախս ունինք, ինչպէս կրնանք եւ այլն, ներդրում ընել, եւ աս մարդը պահ մը անդրադարձաւ, որ հարցը դրամը ուր ներդրում ընելը չէ, բաներ կայ, որ կը կաշկանդէ աս մարդոց, Հոն է, որ ինքը առաջին coaching-ի դպրոցը բացաւ Ամերիկայի մէջ, որն է International Coaching Federation-ը, եւ այսպէսով աս մարզը, կրնամ ըսել, շատ արագ զարգացաւ, մեծ համաշխարհային դպրոցներ կան, որոնցմէ մէկը ICF-ն է, International Coaching Federation-ն է, Եվրոպայի մէջ EMCC-ն է, Ամերիկայի մէջ ունինք նաեւ John Maxwell-ի Academy-ն, մեծ համաշխարհային դպրոցներ կան, ուր ոչ թէ որ իրենք համալսարաններ են, որ մենք թէորի կը սորվինք, երբեք, անոնք, որոնք պիտի coaching-ի գլխարկը պիտի դնեն, ըսեմ, կամ այդ վերարկուն, որ պիտի հագուին հուրի, արդէն իրենք փորձառու մարդիկ են։ Այսինքն այսօր coach-ը չի կրնար 25 տարեկան մէկը գալ եւ ըսել, որ ես coaching կ'ուզեմ սորվիլ։ Չի կրնար ըլլալ, որովհետեւ դուն տակաւին կեանքի փորձառութիւն չունիս, որոշ ասպարէզի մը մէջ տակաւին դուն չես յառաջդիմած, չես հասունցած, փորձառութիւն չունիս։ Ատոր համար մենք կ'ըսենք professional coach-երը համաշխարհային գետնի վրայ թիւը 122 հազար է աշխարհի վրայ, որ կ'ըսեմ, աւելի կը խօսիմ Միացեալ Նահանգներ, Եւրոպա եւ անշուշտ Գալֆի area-ն, մանաւանդ Դուբայ, Սաուդի Արաբիա եւ Քաթար շատ առջեւ գացած է։ Տարեկան 5.3 բիլիոն բիզնեսի մասին կը խօսինք որ մենք, աշխարհի top 500 Fortune company-ները, որ կ'ըսենք հաստատութիւնները, որ միշտ իրենցմէ կ'առնենք մենք սերտողութիւնները կամ թիւերը, պարտադիր է ղեկավարը coach ըլլայ, ստիպուած է։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ երբ որ դուն coach-ի գլխարկը ունիս քու խումբիդ հետ, խումբդ շատ աւելի արագ կը յառաջդիմէ։ Մանաւանդ որ, Հուրի, մենք կ'ապրինք ներկայիս, մեր կեանքը շատ խճողուած է, ճնշումները շատ են, նորութիւնները շատ են, սիստեմը որ կայ շատ արագ կը փոխուի, պիտի պատրաստես քու խումբդ, որպէսզի շատ արագ հասկնայ ինչ պէտք է ընէ, որպէսզի այդ արդիւնքները արդիւնաբեր եւ շօշափելի ըլլայ։ Շատ լաւ։ Coach-ը միայն life coach, մենք կը խօսինք տարբեր տեսակի coach-եր, որո՞նք են այդ տեսակները։ Հիմա, տես, մօտաւորապէս կրնամ ըսել 50-էն վեր նիշ կ'ըսենք մենք ասոր։ Օրինակ, հիմա ասենք թէ ես իմ մասնագիտութիւնս, ես ղեկավարութեան coach եմ, այսինքն ես կ'աշխատիմ ղեկավարներու հետ։ Ղեկավարները կրնան Ղեկավար ըսելով կրնայ տնօրէն, հաստատութեան տէր, այո, քաղաքական մարդ, մենեջեր, այո, պատասխանատու, քաղաքական անձնաւորութիւն։ Այո, անոնք, որոնք փաստաբաններ, դատախազներ, անոնք, որոնք պիտի ղեկավարեն, այսինքն, ինչու համար տարբեր է, տարբեր, այսպես կրնամ ըսել, ճիւղ մըն է, որովհետեւ եթէ ես 17 տարի ղեկավար եղած եմ, չէ՞, եթէ այդ ղեկավարութեան փորձառութիւնը չունիմ, ես ինչպէ՞ս կրնամ մարդոց հետ աշխատիլ, որ իրենք ղեկավարեն։ Պիտի տամ մարդուն, եթէ ես չունիմ այդ փորձառութիւնը։ Այո, հիմա կամ, Հուրի, մարդիկ, օրինակ, աւելի իրենց մասնաճիւղը, իրենց ճիւղը կրնամ ըսել, մասնագիտութիւնը, ծնողներու հետ կը սիրեն աշխատիլ։ Եւ իրենց ինչ որ դասընթացքներ առած են, աւելի ծնողներու հետ է։ Կան, օրինակ, որոնք իրենց զաւակները, ըսենք, որոշ դժուարութիւններ ունին, կ'աշխատին այդ ծնողներուն հետ, որոնք, ըսենք, զաւակներ ունին, որոնք որոշ, ըսենք, մտային հարցեր ունին, հոգեկան հարցեր ունին։ Կան, որոնք life coach-եր են, այսինքն աւելի մեր առօրեայ կեանքի հարցերուն մասին է։ Կան միայն տիկիններու հետ կ'աշխատին։ Կան, ով որ ADHD, ըսենք թէ, case մըն է, ատոնց հետ կ'աշխատին։ Կան, որ pure կ'աշխատին business-ի վրայ, business coaching, այսինքն կան միայն կ'աշխատին wellness կ'ըսենք, այսինքն ինչ որ առողջապահական բաներ են, միտք, մարմին, հոգի, ամեն ինչ։ Ճիշդ, ասոնք աւելի, օրինակ, անոնք, որոնք psychologist են, որ կ'ուզեն coach ըլլալ, wellness կ'երթան, social worker-ները աւելի wellness կ'երթան, այսինքն նայած քու մասնագիտութիւնդ ինչ է, քու կեանքիդ մէջ, կ'ընտրես դուն ինչին մէջ կ'ուզես աւելի խորանալ, եւ հոն է որ աւելի կը զարգացնես։ Հանգրուաններ կան, ստիպուած ես տարեկան դասընթացքներու հետեւելու։ Հիմա աս 122 հազարին դիմաց ուրիշ 100 հազար մըն ալ կայ, 122 հազար մըն ալ կայ, որ social media-ին վրայ, ինչպէս որ ըսի, պարզապէս coach դրած է ինքզինքին անունը։ Եւ հոս է որ քիչ մը ասոնց control ընելը քիչ մը դժուար է, արդէն խօսած էինք ատոր մասին։ Պիտի անդրադառնամ social media-ի։ Կ'ուզեմ, վստահ եմ որ քեզի շատ անգամ մարդիկ հարցուցած են, լաւ, հոգեբան, հոգեբուժէն ի՞նչ է, ինչո՞վ կը տարբերի քու մասնագիտութիւնդ։ Մենք նախ շատ տարբեր ենք հոգեբուժներէն։ Մենք հոգեբուժ չենք, հոգեբան չենք, եւ անոնք, որոնք social media-ի վրայ կ'ելլեն եւ մարդոց այդ trauma-ի մասին կը խօսին, հոս արդէն ասի վտանգաւոր է։ Տարբերութիւնը ըսեմ, Հուրի, coach-ը կը կեդրոնանայ ներկայ վիճակին եւ ապագայ։ Այսինքն, դուն կ'ուզես բան մը ունենալ, բան մը ընել, օգնեմ հոն հասնելու։ Այո։ Ոչ ետեւ պիտի երթամ, որ ինչու ըրիր, ատի հոգեբանն է։ Այո, հոգեբանը ընդհակառակն, հոգեբանը կ'երթայ դէպի անցեալ եւ իրաւունք ունի անշուշտ diagnose ընելու, այսինքն ախտաճանաչելու։ օքէյ, պէտք է գրեմ աս բառը, որ սորվիմ։ Այո, ատիկա անշուշտ իր մասնագիտութիւնն է։ Հիմա, coaching-ի մէջ մենք երկու դպրոց ունինք։ Դպրոց մը ունինք, որ իրաւունք չունիս դուն հարցեր տալու, որ անցեալին հետ կապուած է, իրաւունք չունիս բացարձակ, կրնայ license-դ ձեռքէդ առնել, եթէ յաճախորդդ կապուեցաւ ICF-ին հետը, բացարձակ իրաւունք չունիս։ Իսկ կայ neurolinguistic-ի դպրոցը, ես երկու դպրոցներու մէջ սորված եմ, իրաւունք ունիս հարցեր հարցնելու անցեալին կապուած, բայց երբեք իրաւունք չունիս diagnose ընելու։ Կարծիքը տալու կամ, այո, երբեք։ Կ'օգնես այդ մարդը, որ իր անցեալին եթէ պիտի նայի, այլեւս տարբեր ակնոցով դիտէ։ Միայն ատքայնը կրնանք ընել, այո, իրաւունք չունինք։ Հիմա նորէն սերտողութիւններ կայ, որ աս միջոցը շատ աւելի արագ կ'օգնէ կոր մարդոց, որ ձերբազատուին իրենց, ըսենք թէ, այդ համոզումներէն, որ իրենց սահմանափակ պայմաններու մէջ կը դնէ, արգելք կը դառնայ, որ իրենք յառաջդիմել։ Տարբեր դպրոցներ են, մարդիկ կան հոն աւելի հանգիստ կը զգան, մարդիկ կան հոն աւելի հանգիստ կը զգան։ Ամերիկայի մէջ, Հուրի, շատ աւելի առջեւ գացած է neurolinguistic-ի, ըսենք թէ, դպրոցը, քան թէ psychology-ն, որովհետեւ մարդիկ կ'ըսեն. «Ես յոգնեցայ նստիմ եւ պատմեմ ինչ պատահած է, ինչ պատահած է, ես լուծում կ'ուզեմ որ այլեւս, եւ կ'ուզեմ որ ինչ որ պատահած է ինձ հետ, այլեւս արգելք չդառնայ»։ Համոզումի հարց է, ընտրանք է, վերջաւորութեան անձը ինքը կ'ընտրէ, որ մէկ ուղին պիտի երթայ եւ որ մէկ մասնագէտին քով պիտի երթայ։ Հիմա մասնագէտ, երբ որ ըսիր, վստահ եմ, որ այս հարցումն ալ հարցուցած են քեզի, որ մասնագէտ, ինչի մասնագէտ ես։ Այո։ Երբ որ, մանաւանդ երբ որ անգլերէնով է եւ հայ մեր միջավայրի մէջ, հայկական միջավայրի մէջ, երբ որ առաջին անգամ սկսայ, ինձի ալ հարցուցին մարդիկ, ի՞նչ կը նշանակէ life coach։ Այո։ Այսինքն ի՞նչ կ'ընէ, կ'երթաս քովը հետը կը խօսիս, կամ հոգեբանի պէս կ'երթաս կը նստիս ժամերով, եթէ որոշ գումար կը վճարես, յետոյ կ'ելլես, թէ ոչ ինքը հետը, այսպես բան մը կայ մեր միջավայրի, ինչպես որ ըսիր, դուրսը տարբեր է։ Այո։ Դուրսը արդէն սովորական դարձած է, ամէն մարդ, նոյնիսկ տանտիկին մը, որ կրնայ ըլլալ մեծ businessman մը չէ, կամ մեծ, այսինքն, արուեստագէտ մը չէ, կամ մեծ գործ չունի, բայց իր կեանքի մէջ ուղղութիւն տուողի պէտք ունի։ Այո։ Ոչ սխալ է, ոչ ալ այպանելի է, չէ՞։ Ամէն մարդ ունի։ Ամէն մարդ ունի, աւելի հանգիստ կը զգայ, այսինքն։ Մեր քով դեռ այդ ստիգման կայ, չէ՞, այդ կարծրատիպը կայ դեռ քիչ մը, որ չի բաւեր հոգեբանը նորը սկսանք դեռ, վրանը life coach եկաւ, աւելցաւ։ Եւ գիտես, որովհետեւ life coach-ը քիչ մը trend ա եղաւ, Հուրի, կրնայ ըլլալ ատ ալ արգելք կը դառնայ, որ մարդիկ վստահին։ Social media-ն աւելի տարածեց, չէ՞։ Այո, եւ սխալ ձեւով տարածուեցաւ։ Դժբախտաբար, այո։ Բայց ըսեմ ինքը ինչպես է, ոչ թէ որ դուն պիտի երթաս եւ 1 ժամ դուն պիտի պատմութիւնդ պատմես առանց ցուցմունքի։ Տարբերութիւնը, coach-ը կամ, ըսենք թէ, հոգեբուժը կամ նոյնիսկ խորհրդատուն չէ, խորհրդատուն ա կայ, որովհետեւ մենք որպէս coach-եր բացարձակ, բացարձակ արգիլուած է խորհուրդ տաս։ Հապա՞, ես ալ կը կարծէի ցուցմունք կու տաք։ Ոչ, իրաւունք չունիս, իրաւունք չունիս, որովհետեւ անձը կայ եւ իր հարցը կայ։ Լաւ։ Մենք քու հարցդ չենք լուծեր երբեք։ Ասի եթէ կը խօսիմ որ համաշխարհային coaching-ի standard-ը, դուն իրաւունք չունիս անձին ըսելու ինչ պէտք է ընէ, մանաւանդ վտանգը ո՞ւր է, Հուրի, եթէ ես ալ նոյն դժուարութենէն անցած եմ կամ քեզի ըսեմ որ, որովհետեւ ես այդպէս ըրեր եմ եւ յաջողեր եմ, կամ հիմա ինձի հետ պատահածը քեզի պատմեմ որ այդպէս ըրէ, Հուրի։ Ոչ, ասի շատ վտանգաւոր է։ Մենք հարցը չենք լուծեր երբեք, իրաւունք չունիմ քեզի խորհուրդ տալու։ Ես քեզի կ'օգնեմ, նախ, որ դուն այդ աղմուկներէն հեռանաս, իմ գրասենեակս կամ coach-ին գրասենեակը դառնայ քու քուկդ։ Այո, հոն շատ կարեւոր է, որ այդ վստահութիւնը ստեղծուի, դուն զգաս շատ ապահով, եւ երբ որ անձը այդ աղմուկներէն հեռանայ, Հուրի, ինչպես որ Սոկրատը ըսաւ, իմաստութիւնը քու մէջդ է։ Հիմա coach-ին կարողութիւնը կը տեսնէ ինչ որ եւ կը լսէ, ինչ որ ըսիր եւ ինչ որ չըսիր։ Հոս է coach-ին կարողութիւնը եւ փորձառութիւնը, հարցեր տայ քեզի, եւ այդ հարցերուն հիման վրայ դուն մէջէդ ելլէ պատասխանը։ Հոս աս է coaching-ը։ Եւ ոչ թէ որ ես քեզի ըսեմ գնա այդպէս ըրէ, եւ կրնալ դուն պատը մտնես, որովհետեւ կրնալ ալ քու կեանքի պայմաններդ իմ կեանքի պայմաններուս չի նմանիր, կամ գիրք մը կարդացեր եմ, եկեր եմ հիմա քեզի փիլիսոփայութիւն կ'ընեմ կոր։ Երբեք։ Քու կեանքի պայմանները տարբեր են, դուն տարբեր անձ ես, դուն տարբեր մտածելակերպ ունիս, տարբեր միջավայրի մէջ կ'ապրիս, մանաւանդ ըսենք թէ իմ պարագայիս, որ տարբեր մշակոյթի, տարբեր մշակոյթներու հետ կ'աշխատիմ։ Հարցնէ, օրինակի համար դուն կ'երթաս ծոցի երկիրները, կը ճամբորդես յաճախ գործով։ Եւ, այո, կրնայ ըլլալ 1 ժամ, 2 ժամ հեռու են մեզմէ ծոցի եւ արաբական երկիր են։ Այո, այո։ Բայց կապ չունի Լիբանանի առօրեային հետ, բացարձակապէս։ Պատահած է, որ այսպէս կը մտածես, որ ասի Լիբանան կ'ըլլայ, բայց ասի Դուբայ չ'ըլլար, ասի Քաթար չ'ըլլար, ասի ինչ գիտնամ, այսինչ, Քուէյթ չեմ կրնար ասիկա, այսինքն, որքան նաեւ պէտք է ընդհանուր զարգացում ունենայ life coach-ը, այո, այս պարագային, եւ յարատեւ պիտի սորվելու տրամադրութեան մէջ ըլլայ։ Բան մը չէ, որ ես սորվիմ, առի արտօնագիրս, նստայ սենեակը եւ քեզի մեծ-մեծ խրատներ տուի։ Այո, նախ խրատ տալու իրաւունք չունիս, նախ խրատ իրաւունք չունին եղեր, ես կը կարծէի, Ոչ, երբեք, երբեք խրատ տալու իրաւունք չունի։ Բնականաբար, մարտահրաւէր մըն է, Հուրի, երբ որ տարբեր մշակոյթի մեծ մարդոց հետ նստած ես, մեծ դատախազի մը հետ նստած ես, ես կին դասակարգ եմ, հոս անշուշտ որ զարգացումը շատ կարեւոր է, այդ երկրին մշակոյթը պիտի հասկնաս, այդ մարդուն մտածելակերպը պիտի հասկնաս, պիտի համակերպիս իրեն։ Անշուշտ, շատ են, այսինքն, շատ են, մարտահրաւէրները շատ են, եթէ այդպէս պիտի մտածես, բայց երբ որ ոչ, հասկնաս քու սահմաններդ ուր են, ինքնազարգացումը շատ կարեւոր է։ Մենք տարեկան, որպէսզի իմ ֆեդերասիոնի մէջ իմ license-ս նորոգուի, արտօնագիրս նորոգուի, ես ստիպուած եմ տարին 150 ժամ դասընթացքի հետեւելու, այսինքն նոր բան պիտի սորվիմ միշտ, պիտի փաստեմ իրենց, եւ իմ սորվածս պէտք է վաւերացուած ըլլայ աս դպրոցէն, ոչ թէ երթամ Udemy-ին վրայ բան մը սորվիմ, ա, ցոյց տամ, որ ես 30 ժամ դաս մը առեր եմ։ Օրէնքները շատ են, ատոնց յարգելը շատ կարեւոր է։ Ատոր համար շատ գեղեցիկ աշխարհ մըն է։ Ամենէն գեղեցիկ բանը, Հուրի, երբ որ կ'աշխատիս յաճախորդիդ հետ, եւ այդ վայրկեանը, որ մենք կ'ըսենք, այդ ահա վայրկեանը, երբ որ յաճախորդդ այդ պատասխանը իրմէ կ'ելլէ եւ այլեւս գիտէ ինչ պիտի ընէ, հոն է, հոն է coaching-ը, հոն է կարողութիւնը, coaching կամ փորձառութիւնը։ Այո։ Յաճախ կը կարծեմ, որ երբ որ տեղ մը մարդ արարածը Լիբանանի մէջ ապրի, Ափրիկէի մէկ ծայրը ապրի, թէ Աւստրալիա, Ամերիկա ապրի, տեսած ես տեղ մը կամ նկատած ես օր մը, որ սենեակի մէջ նստած ես եւ մտքէդ կ'ըսես, որ մարդը մարդ է։ Այո։ Այսինքն, կը նոյնանանք տեղ մը, երբ որ հարցը կը վերաբերի, ինչ գիտնամ, ընտանիքի, երբ որ հարցը կը վերաբերի ներքին կամ կարմիր գիծերու, երբ որ հարցը կը վերաբերի։ Նկատած ես ատիկա, որ ուր ալ ըլլաս, մարդը մարդ է։ Այո, եւ շատ գեղեցիկ զգացում է, շատ գեղեցիկ է։ Տես, երբեմն կ'ըլլաս, օրինակ, հիմա, որովհետեւ մենք կ'ըսենք, գիտես, ինտերնետի աս գործածութիւնը մեզի շատ կ'օգնէ, որ մէկ սենեակի մէջ կ'ըլլանք երկու-երեք հայ հոգի, ամէն մէկը երկիրէ մըն է, չէ՞, նոյն դասարանի մէջն ենք։ Բայց վերջաւորութեան աս, ինչ որ նշեցիր, պահ մը երբ կ'անդրադառնաս, որ տարբեր գոյներ ենք, տարբեր երկիրներ ենք, ամէն մէկը իր երկրին դրօշակը դրած է, պահ մը կ'անդրադառնաս, որ բայց այսպէս բան մը կայ, որ մեր բոլորին կը կապէ, որ է մարդ, մարդկայնութիւնը, այդ մարդ արարածի մեր ներկայութիւնը իրապէս շատ գեղեցիկ է, երբ շոշափես, եւ ատիկա պէտք է զարգացնենք անշուշտ, եւ ատոր համար յաճախ կ'ըսենք, որ մենք մարդ արարած ենք, մենք միայն մարդ չենք, որ հոս սեղանիս վրայ դրեր եմ, ես ով եմ, ինչ եմ, դիրքս ինչ է, ոչ, այդ մարդկութիւնն է, որ մեզի իրարու կը կապէ, կը գեղեցկացնէ եւ կը զարգացնէ։ Վերջին հարցում այսօր քիչ մը կ'աճապարենք, որովհետեւ Համբարձում պիտի տօնենք քիչ ետքը, Շաքէն արդէն ժամանեց։ Social media-ին կ'ուզեմ անդրադառնալ, որ այսօր յաճախ անդրադարձած ենք այս կէտին, որ ամէն մարդ մէկական մասնագէտ դարձած է։ Դեռ առտու կ'ըսէի, որ օրինակի համար համաճարակ հիմա հանթավայրուսի մասին խօսուի, յանկարծ մարդիկ, գիտես, իրենք մէկական մասնագէտներ ժահրերու կամ համաճարակներու, ասի պիտի ըլլայ, անի պիտի ըլլայ, եւ panic մը ստեղծեցին աշխարհի տարածքին, որ մարդը նորէն ցնցուի մէկ հատ եւս։ Այսինքն, այսօր, երբ որ ես երկու հատ խրատ տուի կամ իմ փորձառութիւնս, եթէ ելայ վիդեօ նկարեցի, ես մասնագէտ չեմ։ Որքան այսօր կարեւոր է, որ մենք մարդոց վկայականները արժեւորենք, չէ՞։ Շատ կարեւոր է, շատ, շատ կարեւոր է, Հուրի, ատոր համար հիմա մարդիկ կան, ինչպես որ ըսիր, երկու բառ մը լսած են անգլերէնով, հանկարծ, այսինքն, երբեմն ես կը դիտեմ, կ'ըսեմ, ասի Ռոբին Շարման ըսած է, ասիկա Էնթոնի Ռոբինս ըսած է, ասի աղ որ չէ, մենք ընդօրինակենք եւ գանք մենք խօսինք, նախ ասիկա, եթէ coach դրեր է ինքը իր title-ը, ասի վտանգաւոր է, ատոր համար որեւէ մէկ անձ, որ պիտի ընտրէ իր coach-ը, իր իրաւունքն է հարցնէ։ Պիտի պահանջէ իր վկայականը, չէ՞։ Իրաւունքն է։ Իրաւունքն է հարցնել, որ դուն ուր սորվեր ես։ Այո, իրաւունքն է, պէտք է տեսնէ, պէտք է հասկնայ։ Ոչ ինտերնետէն դպեր ես վկայականը։ Այո, եւ արդէն, Հուրի, տես, եթէ դուն արդէն իրապէս խորը, խորացած ես աս ճիւղին մէջը եւ դուն քու գործդ ունիս, ես յաճախ կ'ըսեմ, արդեօք մէկը որքան ժամանակ պիտի ունենայ, որ երկու գործ մէկն է։ Չէ, այսինքն քիչ մը դժուար է։ Coaching, coaching, coach ըլլալը, այսինքն պատրաստություն է, աշխատանք է, հետեւողություն է, ադոր համար ընտրենք, լաւ ընտրենք, մեր իրաւունքն է հարցնենք, ուր սորված ես, ուր է վկայականդ, հասկնանք, որ քանի, ասենք, պէտք է, փորձառություն ունի, հապա, որոնց հետ աշխատած է։ Շատ կարեւոր է։ Ինչպես օրինակ մենք, երբ որ կը դիմենք, հաստատություններ մեզի կը դիմեն, ամենէն առաջ մեր portfolio-ն կ'ուզեն։ Պիտի հասկնան, որ դուն ով ես, ինչ ես, ուր սորվեր ես, ուր անդամ ես։ Վկայականին չես նայիր մեկ հատ։ Շատ կարեւոր հարցեր են ասոնք, որ մենք պէտք է հարցնենք coach-ին, որպեսզի լաւ ընտրանք ըրած ըլլանք։ Շատ լաւ։ Կարեւորությունը այս օրերուն coach-երուն շատ կարեւոր է։ Դες շատ կարեւոր է։ Յուսամ այս մշակոյթը աւելի կը զարգանայ։ Նաեւ կայ, ես չէ, այսինքն, չէ, կայ, կան իսկական, այո, այո, կան նաեւ հաստատություններ հոս, այո, բայց մենք fake news-ի երկիր ենք կամ fake, ամեն ինչ fake ըլլալու, այսինքն կեղծ, այո, ամեն ինչին կեղծը կայ, որովհետեւ ադոր համար կ'ըսեմ։ Այո, եւ կ'ուզեմ ատ անձը, որ պիտի ընտրէ coach ըլլալ, Հուրի, օրինակ, անոնք, որոնք իմ academy-իս մէջ կը սորվին, նախ հարցազրույցէ կ'անցնին, որովհետեւ ամեն մարդ չի կրնար coach ըլլալ։ Ուրեմն, ատ մարդիկը, որ ձանձրացած են իրենց կեանքին մէջ, ընելիք չունին, կամ կը կարծեն, որ coaching-ը շատ դիւրին ասպարէզ մըն է եւ շատ արագ պիտի սկսիս դրամ շահելու, այդպէս չէ երբեք։ Դուք եթէ ձեր մէջը չունիք ատ համբերությունը մարդու մտիկ ընելու, առանց խորհուրդ տալու, ունիք ատ համբերությունը հարատեւ սորվելու, չկայ, տեղ մը չէ, որ կը հասնիս եւ կը կենաս հոն, վերջ, պիտի շարունակես։ Այն ատեն է, որ ընտրեցէք, այո, այսինքն, չի վերածենք coaching-ը այսպես trend-ի մը, ինչպես որ եղած է, եւ կարծես ով որ ընելիք չունի այլեւս կեանքի մէջ, յալա, քիչ մնայ coach ըլլամ։ Ատքան ալ դիւրին ասպարէզ մը չէ, այսինքն։ Վստահաբար։ Եւ նաեւ ես կը հաւատամ, նուիրում կ'ուզէ, գործը պիտի սիրես, հետեւողական պիտի ըլլաս, եւ, ինչպես որ ըսի, քայլ պիտի պահես աշխարհին, այսինքն, աչալուրջ պիտի ըլլաս, չէ՞, միշտ alert պիտի ըլլաս։ Այո, եւ Հուրի, հակառակը պիտի փաստես, ես 13 տարի առաջ սկսայ աս գործին մէջ մտնելու, սորվելու։ Գիտես, մարդիկ որքան այն ատեն չէին հասկնար 13 տարի առաջ, այսինքն, մեմը երեւակայէ որքան դեռ ինչ ըսել է թէ coaching, մարզանքի coach կը կարծէին։ Բայց պիտի դուն հաւատաս ինչ որ կ'ընես կոր, եւ գիտես որ ուր կ'երթաս կոր, եւ փաստես որ ոչ, ասիկա մեր, օրինակ, Եվրոպայի մէջ կամ Ամերիկայի մէջ դպրոցներուն մէջ արդէն ասիկա կան coach-եր, որ աշակերտներուն աւելի տարբեր սորվեցնեն, տարբեր մտածեն, տարբեր վարուին եւ այլն։ Լաւ, Յասմիկ, շնորհակալ ենք։ Մենք կը խոստանանք մեր ունկնդիրներուն գալ հինգշաբթի, ինչ պիտի խօսէինք։ Ես գալ հինգշաբթի օդանաւին մէջ կ'ըլլամ։ Այո, գալ հինգշաբթի չէ, ուրեմն, երբ որ վերադառնաս, կապի մէջ կ'ըլլան։ Ճիշդ է, Յասմիկը պիտի ճամբորդէ, բայց հաջորդ նիւթերնիս, ուրեմն, motivation-ը պիտի ըլլայ, չէ՞։ Ինքը քաջալերանքը չէ, չէ, Հուրի։ Չկրցանք քաջալերել, քաջալերանք, motivation այն ներքին ուժն է, որ մարդ արարածը կ'ունենայ բան մը ընելու։ Okay։ Չէ՞, ադոր համար ըսի, բացատրելով պիտի ըսենք, որովհետեւ մէկ բառ հայերէնի մէջ չեմ կրնար ես մոտիվացիա ըսել եւ քալել։ Այո։ Ասի motivation-ը։ Այո, okay։ Այնպես որ մտածենք մինչեւ այն ատեն։ Աստուած հետդ եւ շնորհակալութիւն։ Մերսի, Հուրի, բարի օր բոլորին։ Շատ լաւ, ծանուցումի դադար կ'առնենք, Շաքէն միացաւ, Համբարձում պիտի տօնենք, չհեռանաք։